Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh čih čang, met khua ôm tuan ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo mâo sa tơlơi čang đĭ ai kơ čih čang ayŏng adơi drơi dôk ti ala ataih kơbưi, đơđa ti Việt Nam, đơđa Phần Lan, đơđa Canada, đơđa čar Mi, đa ti ƀang anai ti ƀang adih, đa dôk anih Thái Lan, Campuchia. Snăn kâo čang blŭ tơlơi Yuăn ƀiă, kâo tơlơi pap kơ jơdah tơlơi kâo čang đĭ ai anai hlăm tơlơi Yuăn. Jơdah tơlơi Yuăn drơi mâo dŭm 30 dŭm djuai ana. Snăn drơi blŭ tơlơi Êđê anŭn đơđa thâo săng, đơđa amâo thâo săng. Snăn ayŏng amai adơi lŏ hĭn kâo tơlơi pap. Ƀơi anai ñu mâo tlâo mta. Hlăm anŭn msĕ si kâo pô, mơ̆ či kĭn djŏ pô pơtô, lĕ kĭn djŏ pô khua pô pơtô, jing kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč. Snăn tơ anai mâo tlâo mta. Snăn akŏ drơi čang nao anai jing hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ chúng ta phải đoàn kết. Cái này đoàn kết này là rất sức mạnh, Yuăn pia. Snăn anai ñu mâo tlâo mta, tal sa. Yuăn anai mục đích thứ nhất, chúng ta không, mục đích thứ nhất, chúng ta hãy đoàn kết lại các dân tộc với nhau. Snăn kơ anai kâo mâo kâo khăm pha ƀiădah anŭn klah čun hlăm tơlơi Êđê. Ƀiădah anŭn hlăm tơlơi Yuăn. Tal dua, mục đích thứ hai, chúng ta không nên chia rẽ các dân tộc với nhau. Là vấn đề thứ ba, mục đích thứ ba anai. Mục đích thứ ba snei. Chúng ta hãy liên kết lại các dân tộc lại với nhau để chống lại các thế lực cai trị trong tăm tối anai, hlăm tơlơi mơmŏt anai. Snăn tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih snei. Hlăm tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih hlăm Y-Luk kơdrêč 11 êlan 17, hlăm tơlơi jơlan. Đức Chúa Giêsu biết ý tưởng họ nên phản vương quốc nào tự chia rẽ thì sẽ bị sụp đổ. Nhà nào tự chia rẽ thì sẽ suy vong. Snăn kâo čang blŭ tơlơi Êđê mơ̆ mă ƀơi anai ƀiădah anŭn wĭ čih mông. Snăn yơh. Ñu čih mơ̆ hlăm hdruôm hră Markôs, Yuăn pia Mark, kơdrêč 20, kơdrêč 3, êlan 24, 25. Nếu một nước tự chia rẽ thì nước ấy không thể đứng vững được. Êlan 25. Nếu một nhà tự chia rẽ thì nhà ấy không thể đứng vững được. Snăn yơh drơi ƀuh anai anŭn chủ đề Yuăn pia chủ đề là hãy đoàn kết lại với nhau. Mơdah anŭn, tơ anai mơdah anŭn, chúng ta hãy đoàn kết. Ñu mâo ba phần. Yuăn pia chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Mục tiêu tơ anai kâo mă hlăm Markôs kơdrêč 3 êlan 24, 25. Yuăn pia Mark đoạn 3 câu 24 và 25. Nếu một nước tự chia rẽ thì nước ấy không thể đứng vững được. Thứ nhất. Thứ hai, nếu một nhà tự chia rẽ thì nhà ấy không thể đứng vững được. Ƀuh mơ̆? Snăn yơh. Drơi ƀuh, bắt đầu nao hăng tơlơi ñu pia anŭn, anai lĕ msĕ si tơlơi kơma đôč. Yuăn pia phần mở đầu, ñu chính thức. Thứ nhất, mục đích chúng ta hãy đoàn kết lại các dân tộc với nhau. Drơi ƀuh laih hlăm Luka, Y-Luk kơdrêč 11 êlan 17. Đức Chúa Trời, tức là Đức Chúa Giêsu biết ý tưởng họ nên phản vương quốc nào tự chia rẽ thì sẽ bị sụp đổ. Nhà nào tự chia rẽ thì sẽ suy vong. Tơlơi anŭn sĭt nik ah. Laih anŭn drơi nao hlăm êlan tal dua lĕ. Mark đoạn 3 câu 24, bản dịch 2010. Nếu một nước tự chia rẽ thì nước ấy không thể đứng vững được. Câu 25, nếu một nhà tự chia rẽ thì nhà ấy không thể đứng vững được. Snăn ñu čih tơ anai, hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 1 êlan 10. Thưa anh em, nhân danh Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ, tôi khuyên tất cả anh em hãy làm gì? Thứ nhất, đồng một tiếng nói để trong anh em không có sự chia rẽ và hiệp nhất với nhau trong tâm trí và mục tiêu. Snăn tơlơi anai kâo ƀuh anŭn ñu čih klă sĭt yơh hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 1 êlan 10. Sĭt ñu laĭ, thưa anh em, nhân danh Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ, tôi khuyên tất cả anh em hãy Thứ nhất là đồng một tiếng nói. Để trong anh em không có sự chia rẽ mà hiệp nhất với nhau trong tâm trí và mục tiêu. Sĭt Yuan pia anŭn, Yuan pia anŭn, tơdah ung mô̆ anŭn Yuan pia anŭn không có đồng một tiếng nói. Ñu sĭt kơ, ñu mơ̆ jing, ñu mơ̆ hạnh phúc ôh. Hlăm tơlơi pơmĭn Yuan pia Châm ngôn đoạn 24 câu 21. Hỡi con ta, hãy kính sợ Đức Giê-hô-va và tôn trọng vua, đừng liên kết với những kẻ phản nghịch. Cái từ phản nghịch giống như cái từ kơnuk kơna ñu laĭ anŭn phản động. Hlơi pô phản động? Djơ̆ hmei pô phản động. Chính anăk Đêga sĕ sĕ rơlan lăm. Sĕ či Y Thông, sĕ či Y Lương, sĕ či Y Thiếp phung phản động. Mơ̆ dŏ ôh gah Đêga drei anai dŏ kơ gah Yuan, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Phản động, phản bội người dân tộc đồng bào pô lŏ. Snăn ñu pia phản động, phản nghịch, có nghĩa là phản động. Tơdah drei laĭ tơlơi kơđeh snăn. Phản nghịch có nghĩa là chống đối. Phản nghịch có nghĩa là chống. Bi kơdơ̆ng, wĭt hăng mơ̆ng Đêga drei lŏ. Snăn yơh kơ ƀuh klă yơh tơlơi anai. Y-Luk kơdrêč 11 lăn 23 čih lĕ: Ai không ở với ta thì chống lại ta, ai không liên kết với ta thì tan tác. Snăn yơh. Ih ƀuh hă? Đơ phung mă anăk Đêga drei mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu mơ̆ dŏ tĭng drei ôh, ñu dŏ tĭng kơnuk kơna Cộng sản, gang kơnuk kơna Cộng sản leh ñu mă kơ tơlơi quyền lực. Ñu pia kơ tơlơi ñu ngă khua anŭn. Quyền lực, tức là quyền chức, chức ñu anŭn, lực ñu anŭn, ñu tơjuă ƀôn sang. Snăn yơh, tơdah ñu liên kết, tơdah ñu kĕ pơlir ƀing ta ôh sơngă, ñu srăng rai. Ñu srăng rai sơrơi tơi. Ñu čih lăm Mathiơ sĕ mơ̆ kơdrêč 12 lăn 30 ñu laĭ: Ai không ở với ta là chống lại ta. Djơ̆ tui mơ̆. Ai không liên kết với ta thì tan tác. Tan tác có nghĩa tan bành, tan tành mây thôi, thôi, tan tác có nghĩa là bị rai, rai. Snăn mục đích thứ hai, chúng ta không nên chia rẽ các dân tộc lại với nhau. Yuan laĭ. Snăn ñu čih lăm Philip kơdrêč 2 lăn 2. Kâo mă phần tơkrah đôč, Yuan phần A, phần B đôč. Thứ nhất, đồng tình yêu thương, thứ hai, đồng tâm, thứ ba, đồng tư tưởng. Tơdah anŭn ñu pia anŭn, tơlơi Yuan ñu pia anŭn, tơlơi Yuan ñu pia sĭt tơlơi Yuan ñu laĭ: Đồng vợ đồng chồng tác biển đông không cạn. Nghịch vợ nghịch chồng ñu laĭ anŭn sĭt ñu čih. Sat ia, ia lŏk ia khăt kơ tui khôt mơ̆. Snăn drei lăm Philip ñu čih kơdrêč 2 lăn 2. Bản dịch 2010. Thì anh em hãy hiệp ý với nhau. Thứ nhất là đồng tình yêu thương, thứ hai là đồng tâm, thứ ba là đồng tư tưởng. Tui anŭn đôč. Y-Rôm kơdrêč 12 lăn 4 lăn 8 ñu čih snei: Giống như trong một thân thể chúng ta có nhiều chi thể và các chi thể không có cùng một chức năng. Thì cũng vậy, chúng ta tuy nhiều người nhưng chỉ là một thân trong Đấng Christ mà thôi. Trong Đấng Christ, mỗi chúng ta đều là các chi thể của nhau. Câu 6, câu 7 truh câu 10, câu 8. Sĭt ñu čih. Hlăm anai câu 8. Người được ân tứ khích lệ, hãy khích lệ. Người được ân tứ ban phát, hãy ban phát rộng rãi. Người được ân tứ lãnh đạo, hãy siêng năng lãnh đạo. Người được ân tứ làm việc từ thiện, hãy vui vẻ mà làm. Snăn, hlăm Kôrintô kơdrêč 12, lăn 12 truh lăn 26 ñu ƀĕ: Vì như chỉ có một thân nhưng có nhiều chi thể khác, chi thể. Các chi thể tuy nhiều nhưng vẫn chỉ là một thân trong Đấng Christ. Snăn drei ƀuh tơlơi tơ anai drei ƀuh anŭn ñu čih. Kâo anŭn lượt lượt đôč, kơ yua dah anŭn, cho phép, theo nguyên tắc, hlăm rĭm đung đĭ hlăm 10 mơnit đôč, lung đei pluh anŭn, msĕ si anŭn, ayŏng adơi ñu lăng anŭn sui đei pluh anŭn ñu. Cái sự kiên trì, mơnuih drei mơ̆ mâo sự kiên trì đôč snăn. Snăn ñu čih lăm 14. Vì thân không phải chỉ một thân, một chi thể mà gồm nhiều chi thể. Nếu chân nói: "Vì tôi không phải là tay nên tôi không thuộc về thân", thì không vì thế, không như là thân, vì không, vì thế mà chân không thuộc về thân. Snăn ñu pơtăng. Ayŏng anai lĕ adih adih kâo mơ̆ djŏ tơ anai, adih adih pơtăng tơlơi anai, tơlơi anai rai đôč. Mục đích thứ ba. Mục đích thứ ba như là, tơ anai mục đích thứ ba. Chúng ta hãy liên kết lại các dân tộc với nhau để chống lại các thế lực cai trị tăm tối này. Snei anai, hlăm Êphêsô ñu čih kdrêč 6 hlăm 12 ñu laĭ: Vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị, các thế lực, các kẻ nắm quyền bá chủ thế giới mờ tối này và các thần dữ ở các nơi trên trời. Snăn tơlơi anai giải thích ñu hơi mông drơi kâo livestream kâo giải thích. Ih lăng leh kâo Facebook kâo. Kâo livestream bất cứ bao nhiêu tiếng cũng được, Yuan laĭ. Snăn ñu čih anai, Chúa Giêsu đã hứa ban cho những ai ăn thịt và uống máu người, tức là kơđeh hăng êrah anŭn, ñu ƀu hmâo kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng anŭn hơdip thâo ră, mâo thâo rai ôh. Snăn mâo thâo rai ôh. Hlăm ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp, Yuan pia Thi Thiên đoạn 8 câu 6 đến câu 8 ñu čih anai. Câu 6: Chúa ban cho chúng ta, Chúa ban cho con người quyền cai trị, ñu laĭ quyền cai trị không việc của tay Chúa, khiến muôn vật và phục dưới chân người. Tất cả loại chiên và loại gia súc, cũng như các thú động, ñu pia anŭn chim trời và cá trên biển, cùng sinh vật mới bơi lội dưới biển. Kơ yua dah sĭt ngă, yua dah Aê Diê ñu jao kơ drơi yơh, snăn drơi ƀuh. Kơ tỉnh Đắk Lắk, năm lima tỉnh Tây Nguyên, sĭt ngă Aê Diê brơi yơh, drơi jao, Aê Diê jao kơ drơi, kĕ krê ƀơi drơi thâo kĕ krê. Drơi phu ƀing kah pham thêm thê, drơi mâo đoàn kết ôh, snăn yơh drơi rai. Ñu čih hlăm Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kdrêč 1 hlăm 26 ñu laĭ, Aê Diê hrih mơnuih. Yuan pia Đức Chúa Trời phán, chúng ta hãy tạo nên loài người theo hình ảnh chúng ta, tức là chúng ta là bao nhiêu, bao nhiêu, một tlâo čô, jing sa, tức là một, tập trung một vấn đề. Yuan laĭ tập trung này. Tạo nên loài người theo hình ảnh chúng ta và giống như chúng ta, để quản trị loài cá biển, loài chim trời, loài gia súc và khắp cả đất, cùng một loài bò sát trên mặt đất. Snăn drơi ƀuh mâo tlâo mta tơ anai. Kâo kơñăm ƀiă lŏ brơi ayŏng adơi drơi lăng. Tơdah ayŏng adơi mâo tŭ ư, brơi ayŏng adơi thêm lŏ bình luận snăn. Thứ nhất, mục đích thứ nhất, hlăm anai chủ đề ñu kơ laĭ là chúng ta hãy đoàn kết lại. Thứ nhất là mục tiêu thứ nhất, chúng ta hãy đoàn kết lại các dân tộc với nhau. Drơi bất cứ dŏ drơi dŏ, ti Mi, ti Prăng, ti vũ trụ tơ mơ̆, đe drơi, đe drơi ah. Tơdah ih ngă mtao khua kơnuk kơna cộng sản sĕ rơlan lăm, sĕ si Thông, sĕ si Nay Lương, sĕ si Thiếp lu pô. Ƀiădah, drơi ñu mâo dòng máu lạc hồng. Dòng máu Đêga drơi, êrah Đêga drơi, mâo djơ̆ êrah Yuan ôh. Drơi mâo djuai, Yuan djuai mthê, Đê djuai mgah. Snăn tal dua, mục đích chúng ta không nên chia rẽ các dân tộc với nhau. Yuan là chia rẽ thì chết, Yuan là đoàn kết thì sống. Mục đích thứ ba, chúng ta hãy liên kết lại các dân tộc với nhau để chống lại các thế lực cai trị tăm tối này, tui si ñu čih hlăm Êphêsô kdrêč 6 hlăm 12. Ơ jih jang ayŏng amai adơi. Snăn mông či leh, kâo bơni laĭ jăk lu.